40 lat po żeniactwie. Pora zwiekowanych starzyków na swoje rubinowe gody, na fajer 40 lat od żeniacki, wykludzili się do jej umiłowanego kafeju. Zicli się przy tyszu i napoczli sprawiać. A boczyż mój ty roztomiły, jakieś to mnie sam tukaj zaprosił bez 40 lat temu nazad? Było ci tak całbrownie. A ty, moja ty roztomiło, boczysz, jak ci to było wspanialiście, kejśmy już wyleźli z tego kafeju i pociągli my się po jakąś kuplantom, kej mieliśmy ogrodzenie rozwzięna mnie pieronowo szkrapka, srogo hańźna zeks. Tyż mi się festenie oprzyła ogródka, o ten pot, a ja chciej, przedupcu jak na młodego przystało. Ja genau to pamiętam, a można moglibyśmy to teraz już zrobić. Ja jeszcze poradzę, a ty? Ja tyś, pójdźmy wartko, bo już napoczynam się podniecać i już ci mnie kcica i gefić bierze. Po tych słoweckach prawie wypolili z tego kafeju, oby poparzone. Co ta jej łosprawka słyszał, ale bez suwal młody Karlus, w której siedział wele. Pomyślał sobie, że interesantne będzie łoboczyć, eźli richtig ta pora starzyków łopowoży się na zeks we parku. Poszł za nimi i cóż to uwieją. Starecka zadziergnęła kiecka, seblik łamatki, a ten starzyk bali nie tropił się ze seblikaniem galot i no zepnął przyporek, łoparł starka łopot i ostro zabrał się do roboty. No to, co się przytrafiło nie skorzy, ten młody Karlus miał jedne miano. Dupczynie stulecia. Tego bali nie widział na żadnym filmie, na jakimś pornusie. Żaden też jego kamrat znajomy nie osprawił o czymś takim, a i Blank, on nie znał tego ze własnego doświadczenia. Starzyk grznął Starecka ze fenomenalnym olimpijskim tempie, w którego żaden by chyba nie strzymał. Byłby to na zicher wartki sprint, kejby nie to, i że Starzyk robił to chnetki cołko godzina. I ani na okam Żyd nie ustował, ani leczko nie zwolnił tempa. Dupa mu fertała oby krzydła kolibra. Dopiero po jakiejś godzinie łoba byli festelnie usiotane, Starzyk i Starka oklapli na zim i ciężko dychali bezkolejno godzina. Ciekawe, jaki jest u niego kniw, jako tajemnica. Kejbych tak ją poradził, to nie miałby najmniejszej z głowy żadnej turbacei ze babami. Muszę spomiarkować ta jego tajemnica, pomyślał ten Karlus. Zebrał się na łopowoga i podlazł ku tej usiotanej porze. Wyboczą mi łoni na początek, ale muszę naisto spomiarkować wasz, panoczku, kniw, spokopić waszą tajemnica. Jeśli poradzą oni tak ostro uprawiać ten seks we waszym wieku, to 40 lat temu nazad musieliście być, panoczku, niesamowity, direkt niemożebny. Synek, 40 lat temu nazad ten płot nie był pod stromem. Eugen z Pnioków.